Kalaallit Nunaat 1979-imi namminersornerulerpoq. Filmimi uani takutinniarneqarpoq Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanerani nutaanerusumi namminersornerulernerup siornagut kingornagullu oqaatsitigut atuarfeqarnikkut kinaassutsimik misigisimanikkut eqqumiitsuliornikkullu ineriartorneq. Inuiaat namminneq oqaaseqanngitsut allaanngillat sakkutut sakkoqanngitsut. Kalaallit kulturitoqartik pingaartitariuarsimavaat. Oqaluttuaatit 1800-kkunni qalipaasartut siulliit nalaannili eqqumiitsuliornermi pingaarutilerujussuusimapput. Soorlu qalipaasutoqaq Aalut Kangermiu ullumikkut qalipaasut titartaasartut, taalliortut, isiginnaartitsisartut nipilersortartullu ilarpassuisa nuannaartorisarilersimavaat. Kalaallisuttaaq ingerlavoq atuarfik, nunasiaanerup nalaani oqaatsitigut ingerlatsineq nunasiaateqartut pisarnerannut aalasinanngimmat. Jyllandip kujaterpiaani oqaasilernngusaannermi misilittakkat imaannaanngitsut aammalu inunnguuseralugit oqaatsinik Grundtvigilerisut mianerinninnerat pissutaapput. Tassa kalaallit danskisut ilinniartariaqarsorineqanngillat, taamaattumillu kalaallisuinnaq kalaallinillu ilinniartitsisoqarluni atuartitsineqarpoq. Kalaalerpassuilli meeqqat danskisut ilinniarnissaat kissaatigiartulerpaat pitsaanerusumik ilinniarsinnaaqqullugit silarsuarlu avatiminniittoq attavigisinnaaqqullugu. Qallunaatoorneq meeqqat atuarfianni atuartitsissutinik ilannguppoq 1925 inatsisitigut. Kisianni ukiut qulit 15-illuunniit qaangiutiinnartut taava aamma kissaatigineqalerpoq suli annerusumik qallunaat ilinniarnissaq. 1950 tungaanut oqaaserineqartartut aamma allaatigineqartartut najoqqutarissagaanni tassani kissaatigineqarpoq danskit oqaasiisa atuartitsinermi atorneqarnissaat aamma siunissaq eqqarsaatigalugu danskit oqaasiisa kalaallit oqaasiisa assigiimmik atorneqalernissaat. Allaat oqaaseqartut ilaasa marluk apeqqutinngortippaat kalaallit oqaasii siunissaqarnersut. Soorunami aamma kalaallit oqaasii illersorlugit oqaaseqartoqartarpoq. Kisianni amerlanerpassuit kissaatigaat suli annerusumik qallunaat ilinniarnissaq. Kalaallit politikerit aamma kulturikkut pingaaruteqartut oqaaserisartagaat, tassa qallunaatut ilinniarnissamut piumasaqartut, taakku malunniupput 1950-imi atuarfiit nutarterneqarneranni. 1950-imi nunatsinni realskoleqalerpoq. Tassani qallunaat oqaasii atorlugit atuartitsineqarpoq. Taamaallaat upperisarsiornermi aamma kalaallit oqaasiinik pinnani. Meeqqat atuarfianni qallunaatoorneq nakussassarneqarpoq. Qallunaat amerlanerusut ilinniartitsisorilerneratigut. Aamma illoqarfinni annerusuni pingasuni tredje klassimi meeqqat marlunngorlutik aggorneqarput, avineqarput, tassa A-linjamik aamma B-linjamik. A-linjami kalaallit oqaasii atuartitsinermik oqaaserineqarlutik, B-linjamilu qallunaat oqaasii atuartitsinermik oqaaserineqaleriartuaarlutik. Dette skema, I ser heroppe, der står, hvad står der der, Akram? 101. Ja, og det hedder på dansk 100. 100. Hvad står der der, Adolfine? Arriilliornermut pissutaanerpaavoq meerarpassuanngortunut ilinniartitsisussaaleqineq, taamalu danskit ilinniartitsisut untritilikkaat tikeqarput. Kalaallisut paasisinnaanngillat, meeqqallu taakku paasisinnaanngilaat. Silarsuarlu atuarfimmi meeqqanut saqqummiussaat meeqqat nalunngisaannit allaaqaaq. Aamma atuakkat ilinniutit qallunaatuujupput, kingorna aatsaat kalaallisuunik naqiserisoqartalermat. Oqaatsitigut paaseqatigiissinnaannginneq anigorniarlugu meeqqallu ilinniartitsisutik paasisinnaalerniassammatigik meeqqat minnerit inuusuttuaqqallu ikinngitsut ukiut tamaasa Danmarkimi atuarfinnut efterskolinullu aallartitaasalerput, qaammataalunni ukiorluunniit naallugu tassani pinngitsooratik danskisut ilinniartussanngorlugit. Tamakku ilarpassui nunaminnut tassanilu pissutsinut uteraangamik ajornartorsiulersarput. Meeqqat atualeqqaarnerminni oqaatsit arlariit paatsiveerussutiginnginniassammatigik 1967-imi Kalaallit Nunaannit Folketingimut siunnersuutigineqarpoq atuarfimmi inatsisitaassaq. Meeqqat ukiuni siullerni marlussunni danskisuinnaq ilinniartinneqartalersinniarlugit. 1960-imiit 70-imut Kalaallit Nunaanni atuartut marloriaammik amerlipput. Taamaattumik 1960-ikkunni atuarfiliorternermi, ilinniarfeqarniarnermi aamma atuartitsinermi atortussat suliarineqarneranni malinnaaniarneq assorujussuaq ajornakusoorpoq. Kalaallit ilinniartitsisut ikittuinnaammata, amigarluinnarmata, allatut ajornartumik qallunaat ilinniartitsisut amerlaqisut Kalaallit Nunaaliartittariaqartarput, taamaaliunngikkaluaraanni meerarpassuit atuartitsisussaqassanngimmata. Syvende klassekijorneq atuaqqikkumasut neqeroorfigineqartarput Danmarkimi efterskole nangissinnaanissamut. Kalaallit Nunaanni ilinniartitaanermi anguniagassatut politikeriniit kissaatigineqarpoq Danmarkimi pissutsinik naleqqussarnissaq. Taamaattumik inatsimmi piareersarneqartumi, Kalaallit Nunaanni piareersarneqartumi siunertarineqarpoq pissutsit Danmarkimi pissutsinik qanissarneqarnissaat. 1967-imi inatsit nutaaq atulerpoq Kalaallit Nunaanni Landsrådimi aamma Danmarkimi Folketingimi peqqissaartumik oqaatigineqareerluni. Oqallinnermi oqaluuserineqarneruvoq immikkut akuerineqarnikkut første klassemi anden klassemilu kalaallisoortitsinerup kinguartinneqarsinnaanissaa. Inatsimmilu taamanikkut 1967-imi atulersumi skoleudvalgit pisinnaatitaapput angajoqqaat ataatsimiitteqqaariarlugit aamma kalaallisoortitsisinnaasunik atuartitsisoqarsinnaanissaq naatsorsuutigalugu skoledirektionimut siunnersuuteqartassasut qanoq annertutigisumik første klassemi anden klassemi kalaallisoortoqassanersoq imaluunniit tamanna tredje klassemi kinguartinneqarsinnaanersoq. Kisianni aalajangersagaq tamanna tamatuma kingornatigut annertoorsuarmik atorneqanngilaq. 1970-imi Sisimiuni ataatsimeersuartoqarpoq. Tassanilu oqallisaasut ilagaat atuarfimmi inatsimmut tamatumunnga akerliunerujussuaq. Mogens Buserup atuarfinni danskisuinnaq atuartitsisalernissamik tapersersuisuusimasoq qaannamik ameqanngitsumik tunineqarpoq. Inuiaat namminerisaminnik oqaaseqanngitsut pissusiannut ilisarnaatitut. Akerliunerup kinguneraa atuarfimmi inatsit nutaaq. Namminersornerulernermilu taassuminnga ilusilersuisut atortussanngortitsisullu ilagaat Moses Olsen. Assersuutigalugu oqaatigissavara soorlu Danmarkimi Folketingi inatsisiliornialersuugaluarpat qallunaaqqat ukiuni pingasuni siullerni atualeqqaarnerminni kineserituinnaq imaluunniit japanimiusuinnaq atuaqqaartassasut qanormitaava qallunaat angajoqqaat qisuariassagaluaqinerput. Oqaatsigut qallunaat allallu oqaasiininngaanniit allaanerujorujussuupput. Tamakku pissutigalugu ilaatigut 1966-imi inatsisissaq atuarfimmut tunngasoq Folketingimi oqaluuserineqalermat qisuariarsimavugut akerliulluta. Kingornatigullu inatsisiliortarnitsinni atuarfimmut tunngasunik ukua tunngavigisimavagut inuiaqatigiinni kikkuniluunniit kulturiannut ersiutaalluinnartarpoq namminneq oqaatsiminnik atuinera namminneq oqaaseqarnera. Tassuuna inuiaqatigiit kikkuussertik ersersittarmassuk. Aammalu imminut ilisaritillutik aammalu oqaatsit atorlugit kulturit inuiattullu imminut tatiginertik aammalu inuiattut pingaartitatik oqaatigisarlugit. Aappassaanik pingaarluinnartutut isigaarput inuup ineriartornerani, peroriartornerani, oqimaalutat pingaartut, paalastit pingaartut ilagaat, pingaarnerpaat ilagaat nammineq oqaatsiminik ilinniarluaqqaarsimanissaq allat oqaasiinik ilinnialinnginnermi. Taanna inuunermi tunngavissat pitsaanerpaat ilaattut isigisariaqarpoq. Aammalu taamanikkut aarleqqutigisimavarput 1966-imi unaavoq inatsisissaq taamanikkut saqqummiunneqartup soorlu kalaallit oqaasii oqaatsitut soqutaanngilluinnarusutut inissinniartutut pissuseqarfigimmagit. Uagullu oqaatsigut pingaarteqigatsigit taamanikkut taamatut akerliulluta isummersimavugut. Aammalu naggataatigut oqaatigissavara imatut eqqarsartaaseqarsimagatta inuiaat namminneq oqaaseqanngitsut allaanngillat sakkutut sakkoqanngitsut. Inuttut oqaatikka erliaqaakka. Pingaartillugillu atortaaraakka. Eqaatsut tusarnersut naamalluartut anittaaraakka kalaaleqatittut. Kalaaleqatittut anittaaraakka oqaatsikka uumammit qaffatitakka. Isussuutigaakka, suaarutigaakka, nuannaarutissatut aamma pigaakka. Inuttut oqaatikka maanga nunannut naleqquttut tassani paarineqartut kingornutaraakka pigiinnassavakka qitornanut aamma tunissutigaakka. Takuuk, immaqa aallarnersaatigalugu taanna aatsaannguaq. Massakkut ilinniartitsitigalugu aallartikkatsigu morfologimik taasaq siornali eqqartortarnikuuarput qanoq ittuussasoq. Imaluunniit taama tikissamaarlutigit. Atuarfimmi inatsisitaassamut siunnersuut Naalakkersuisut 1990-imi saqqummiuppaat. Aqissiaq Møller kultureqarnermut pisortaqarfimmi pisortaasoq taassuma suliarinerani angisuumik sunniuteqarsimavoq. Tusarniaasoqarpoq siunissami atuarfik pillugu allannguutaasinnaasunik apersuisoqarluni ukiut sisamat tallimat matuma siornagut. Taassuma kingunera atuarfimmut peqqussut nutaaq eqqunneqarmat 1991-imi, tassa siorna aasakkut. Tassani siullermut sanilliullugu allaanerulaarpoq. 79-imi eqqunneqartoq oqarpoq: Kalaallit oqaasii tassaasut atuartitsinermi atorneqartussat. Kisianni pissutsit assigiinngitsut peqqutaallutik tamanna tamani piviusunngorsinnaasimanngilaq. Tulliani alloriarnermi eqqunneqartoq tassaavoq meeqqat kalaallit oqalukkaluarunilluunniit, qallunaat oqalukkaluarunilluunniit ataatsimoorlutik atuartitalerneqarnissaannik aalajangersagaq. Taanna aallartinneqassaaq 1994-imi, tassa ukiut marluk qaangiuppata. Taassuma saniatigut peqqussup nutaap piumasaraa atuartut suli annertunerusumik oqaatsit allannertut oqaasii ilinniassagaat nunatta avataani unammillersinnaanissaminnut piareersarlutik. Aamma piumasarineqarpoq matematikkikkut, fysikkikkut, aammalu mernguarnartut aqqutigalugit atuartut atuarfimmi fagini assigiinngitsuni nukittorsarnissaat. Tassani pissanganartorujussuuvoq siunissami ullumikkut ilinniarfiit eqqussukkagut eqqarsaatigalugit qanoq annertutigisumik atuartuutitta avammut unammillerniarnerminni atuarfik aqqutiseraangamikku pikkoritigisarnissaat. Pikkorinnerulernissaat assorujussuaq ilungersuutaavoq. Aammalu avammut angumanniarnissaat kissaatigineqarluinnaqqissaarluni. Tassuunakkut marloqiussanik piumaffigineqarpugut. Imaluunniit atuartut piumaffigineqarput. Piumaffigineqarput oqaatsigut kulturitoqarpullu ilinniassagaat aammalu eriagalugit. Saniatigut piumaffigineqarput silarsuarmi avataaniittumi angummassinnaanissaminut pikkorissutsikkut aammalu unammillersinnaanikkut. Tassaniippoq atuarfimmi piumasarisaasoq annertoorujussuaq perorsaannerup saniatigut. Qallunaanngorsaanermut akerliuneq peqatigalugu kalaaliussutsimut uterusunnerujussuaq saqqummerpoq. Kalaaliussutsilli ilisarnaataa sunarpiaanersoq nassuiaruminaatsuuvoq. Tamatuminnga nassuiaaniarsarisut ilagaat professor Robert Petersen ilisimatusarfittaami rektoriulersoq. Inuttut kinaassuseqarnerup ilagaa inuiattut kinaassuseqarneq. Tassanilu inuiaat kikkuullutik ataatsimoortut isiginerat, kikkullu allatut isigineraat tassani apeqqutaavoq. Taannalu illuatungeriinni taamanit akuerineqarsimasariaqarluni. Itsaanilli kalaallit siulitta nunatsinni pineranni tusaamavugut tornit, taakku inuiaat allaasimasut kingusinnerusukkullu Europamiut tikimmata kalaallit qallunaallu immikkoornerat taanna malunnarneruvoq. Kisianni tassa sivitsunngitsoq aamma akuttat takkuttalermata malunnarpoq akuttat ilaat kalaallisut isigineqartartut ilaallu qallunaatut isigineqarlutik. Taakkualu tassa sumi atorfeqarnertik tunngavigalugu taamatut isigineqartarput. Kisianni tassa kingusinnerusukkut malunnarsivoq taanna tunngavigissallugu amigartoq kalaallit atorfillit amerliartormata. Taavalu 1900 ingerlanerani kalaallisut oqaaseqarneq taanna pingaarnerpaatillugu kinaassuseqarnermut tunngatinneqalerpoq. Tassalu ulloq manna tikillugu taanna tunngavigineqarpoq. Tassa malitsinni kalaalinngorsaanermut tunngatillugu aamma taanna tunngavigineqartoq nalunanngilaq, tassa patsisigineqartarmat kalaallisut oqalussinnaasunik sullissusoqarnissaq. Kisianni tassani soorlu ilanngunneqarneq ajortoq aamma qallunaaqarmat kalaallisut oqaluttunik. Kisianni 1980-ikkut ingerlanerani malunnartumik tassani allanngorneqarpoq. Oqaaseq kalaallit allanngunngikkaluarpoq, kisianni qallunaat taaguutaat grønlænder. Taanna allatut aamma isumaqalersoq nalunanngilaq. isumaqartinneqartaraluarluni suli kalaaleq kisianni aamma isumaqartinneqartalerpoq nunatsinni inuiaqatigiinnut ilaasortaasoq, imaluunniit nunatsinni inooqatigiinnut ilaasortaasoq. Taannalu allanngoriartornerup ilaginaraluaraa aammalu sumut killissanersoq suli nalunaraluartoq kisianni soqutiginarneq malittarissallugu taanna allannguut qanoq ittumik kinguneqarumaarnersoq. Inuusuttut kinaassutsimik nassaarniartut ilagaat Jakob Janussen. 1953-imi inatsit tunngaviusoq allanngortinneqarmat nunarput Danmarkimut naligiissitaalerpoq. Tamatumalu kingornatigut qallunaat periaasii suulluunniit issuarniarsarivagut aammalu pissutsit qallunaat nunaanni atuuttut Kalaallit Nunaanni eqqunniarsaralugit. Taamaakkaluartoq aporfissaqartuarluta qaangersinnaanngisatsinnik. Soorunalumi tamanna naammagittaalliornermik kinguneqarpoq. Inuttut imminnut naammaginnginnermik aammalu inuiaqatigiit imminnut naammaginnginnermik. Taamaalillutalu immitsinnut aperisalerluta. Kikkuusugununa, aammalu kikkoorusuttugununa. Taamaalillutalu kalaaliussuserput pingaarnerutilerlugu. Kinaassuseq ujarneqarportaaq aasiveqartarnerni. Ukiut tamaasa sumiiffinni assigiinngitsuni katersuuttarput erinarsorlutik, nipilersorlutik, qittallutik oqallittarlutillu. Kinaassutsimik ujarlerneq aamma kitaani naggueqatinut atassuteqarnikkut ingerlavoq. Inuit Kattuffianni ICC-mi Hans Pavia Rosing ukiualunni siulittaasuuvoq. Inuit Issittormiut Kattuffiat 1980-imi maani Nuummi pilersinneqarpoq. Peqataasunit nuannarineqaqaluni pilersinneqarneranilu siunertaavoq inuit sinnerlugit nunani tamalaani soqutigisagut pingaartitagut oqaatigisarnissaat saannut atorneqartussaassalluni. Aamma piginnaatitaaffigut taamatut nunat tamalaat akornanni oqaloqatigiinnerni isumaqatiginninniarnerni ICC atorlugu saqqummiunneqartarnissaat siunertaralugu. Taamanernilli ullumikkut oqarsinnaagunarpugut silarsuaq allanngorsimaqaaq aammalu allanngoriartuinnarluni. Maannakkut naggueqatigut Sibiriamiut suleqataalersimapput. Kisianni ukua tunngaviusut pinngortitamik illersuinissamik uagut ukiuni untridilinni tunngavigisimasagut taakkua toqqammaviuaannarput. Isumaqarpunga inuit siunissami suleqatigiinnissaannut tunngaviusussat pingaarnerit pingasut tassaajumaartut. Siullermik pinngortitaq pillugu isiginninnerput. Kiisalu kulturikkut namminerisatsinnik toqqammaveqarluta sassartarnissarput. Pingajussaanillu piginnaatitaaffitsigut nunani tamalaani aamma oqariartuuteqarnerput. Eqqaalaarsinnaavara pinngortitaq pillugu maannakkut 1992-imi sulinerput kinguneqarluarsimammat suleqatigilluarpugut aammalu siunissami toqqammavissatsinnik massakkut nassaarsimasutut oqaatigineqarsinnaalluta. Suleqatigiinneq ataqqeqatigiinnerlu isummersoqatigiilluni ingerlasariaqarpoq. Anguniakkatullu pingaarnersaasariaqarpoq nunat tamalaat akornanni oqallinnerni ICC-p sassartittakkatut tatiginartutut oqaatigineqarsinnaanissaa. Det ser fint ud. Vil du også prøve at lave noget med farver i morgen? Jo. Eller du prøve at lave noget med farvetryk? Og en farveoverflade. Taalliornikkut atuakkiornikkullu kalaallisut saqqummiisat tupinnaannartumik amerliartulertorput. Amerlanersaat Atuakkiorfimmi Kalaallit Nunaannilu naqiterivinni suliarineqartut. Qulequtissaq qujatsittarluta immaqa taanna. Immaqa taanna nassuiaalaarneqarsinnaavoq. Tassami tamarluinnarmi kisianni taakkua Qeqertarsuarmi amerlanerpaat. Qularinngikkaluarpaat. Om det hjælper, det ved jeg sgu ikke. Inuiaqatigiit qanga nunaqqatigiinnguakkuutaanut aggulussimapput. Tamakku eqqartikisiat ilisimasarpaat nunallu sinnera soqutiginagu. Inuiaqatigiit nutartigaasut nunarujussuup immikkoortuisa imminnut attaviginerujussuunissaat pisariaqalersippaat. Inuiaqatigiit qanga nunaqqatigiinnguakkuutaanut aggulussimapput. Tamakku eqqartikisiat ilisimasarpaat nunallu sinnera soqutiginagu. Inuiaqatigiit nutartigaasut nunarujussuup immikkoortuisa imminnut attaviginerujussuunissaat pisariaqalersippaat. Skal lige det ind, og så bliver det lige paletten. Ilagiiussuseq kalaallit inuuneranni qangaanilli pingaaruteqarsimaqaaq nutartikkatullumi ineriartornermi paatsiveerusimanartumi allanngunnginnerpaasimalluni sungiusimanartuarlunilu. Naak aamma avataani ussassaarisut nutaat amerligaluaqisut ilagiiussuseq taamaattutut kisiartaajunnaarsillugu.